28-nik ukioqarluni nutsugiaasartaarpoq. Aatsaat 20-nik ukioqarlunga uanga pattagiartarpoq. Efterskolemiikkatta pattagiasaaraqariarama taanna ilinniutigivara. Taava aamma Nuummi aamma realskolemi aamma pattagiaasaqarpoq. Pattagiaasartartuulluni ilaanni. Aaqqissuisut allanik aamma peqataasoqarnissaa pingaartippaat. Ukiarmi naapikkatta Qaqortumi nuanneraluartitsiinerlunga aamma allat peqataaniassammata peqataanngitsoornikut. Nutsugiaasarnermik misilittagartuup nutsugiaasap atornissaa ilisimaarilluarpaa. Pattagiaasaq imaattuugami timperamenteqarluni, tassami sakkortulaartumik atuineq nikitseqattaarluni nipaa qiimanartunngorlugu atugassaamik. Assigiikkajaaginnarmik atorlugu aamma soorlu. Uannuunngitsoq. Inuusuttut soqutiginnilernissaat anguniakkanut ilaavoq. Kingullermi inuusuttoqaaloqaaq, kingullermi Qaqortumi. Taava aamma maannakkut allassimasunut aamma inuusuttoqaaloqaaq isumalluarnartik. Qaqortumi paasiniarput amerlatsikkiartortoq. Inuusuttut nutaaviit juulliarnerani GU-miikkatta marluk pingasut takkupput. Massakkut tamarmik nutaamik pattagiartartarluissuaq. Misilittagartooq isumalluarpoq. Isumaqarpunga kinguneqarluarneq inuusuttunut nangitsussagaq.